Tuir dadus estatístika trimestrál hahú husi fulan Janeiru to'o iha fulan Marsu tinan ne'e, inan sira ne'ebé mak partu iha Maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk 1476. 1454 inan ne'ebé mak mai baixa iha maternidade. Husi totál ne'ebé mak mai, inan sira mai baixa, iha 1476 mak partu. Inan ne'ebé partu iha maternidade durante fulan tolu nia laran, husi fulan Janeiru to'o Marsu, hamutuk 1476 inan ne'ebé mak partu. Husi númeru ida partu ne'e, inan sira ne'ebé mak partu normál, hamutuk 959 inan ne'ebé maka partu normál. Inan sira ne'ebé maka partu ho liuhusi sezariana hamutuk 360, 360. No sira ne'ebé mak partu liuhusi instrumentu, partu liuhusi ventoza, ka utiliza instrumentu, hamutuk 150. Ne'ebé mak partu husi 150. Bebé sira ne'ebé mak moris mai ho pozisaun bebé ninia pélviku ka, ida mak uluk ne'e hamutuk bebé 99. Totál inan sira ne'ebé mak mate durante fulan tolu nia laran, husi Janeiru to'o iha Marsu ne'e hamutuk na'in-tolu. Kazu primeiru, kazu ida primeiru maka inan ida nia pós-partum ho sofre head trauma. Diagnosa head trauma. Trauma iha ninia ulun fatuk, no ho psikosis. Kazu ne'e grave tebes, labele salva. Kazu tuirmai mak kazu ida pasiente refere husi Maliana ne'e. Kazu kolega sira hatene hotu ona, kazu ida refere husi Maliana ne'e. Transfere husi Maliana ne'e. No kazu ida terseiru maka inan ne'e mai ho abortus inkompletu, hetan violénsia doméstika. Nia isin-rua semana 13, nia hetan violénsia doméstika, nia hetan abortus, raan fakar barak maka'as iha uma, no to'o mai iha maternidade ho kondisaun xoke. Entaun, labele salva. Entaun, husi ne'e totál na'in-tolu ne'e, sira-ninia kazu ne'e.